Nyoe, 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 ibu bapak. Jadi, meugaséh sayang ngon sesama makhluk Allah nyoe geuanjurkan dalam syariat tanyoe. Dianjurkan. Bahkan dalam agama tanyoe, abang lôn tuan ban bandum bapak, tameuseudeukah nyan kon bak manusia mantong geubri pahala lé Allah Taala, bak binatang sekalipun. Kalau tameuseudeukah umpama, tetap akan bernilai ibadah kita di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Geuh nyan jih. Nyoe keu contoh, nyoe keu contoh. Geuyue tanyoe meugaséh sayang. Contoh, nyoe keu contoh. Tanyoe na bak-u muyueb dikeue rumoh. Bak-u muyueb. Boh le. Takalon tupée teungoh dikurek boh u tanyoe. Tanyoe beudé angén cit na di rumoh. Teungoh dikurek lé tupée. Nyoe abang-abang lôn tuan ban bandum, meunyoe na keujadian lagée nyoe tanyoe meurumpok dikeue rumoh atawa di likot rumoh tanyoe, adak jeuet, tupée nyang teungoh dikurek boh u nyan bang, kakak, bék tatimbak ilée. Peudiyeu ju ilée saboh, ha. Adak tatimbak that tupée nyan umpama, maté, nyang boh u ka beusot nyan han cit dipajoh, han tapajoh cit. Tinggai cit inan. Bék timbak ilée, peudiyeu ju. Peuingat dong bak tupée, ha. Nyoe saboh kupeudiyeu, bék kapeuduwa. Beudé angén gasa ayub. Geuh nyan dong jih. Ngat timang. Geuh nyoe, ijih tupée nyoe bang, kalau binatang, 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 dia tidak congok. Bukreh congok, bue congok, tapi ingat, makhluk Allah yang paling congok lam permukaan bumoe nyoe bang kon binatang, tanyoe manusia bang. Tanyoe. Ji binatang nyan kan, binatang nyan. Iji meunyoe tupée dikurek boh u saboh, dipeuhabéh saboh ilée barô ikurek nyang laén. Hana, hana ikurek, hana ikurek ideh. Mai lôn bak u lôn teungku, bak u lôn na lhée boh sigoe teungku ikurek teungku, lhée boh tupée. Lagée nyan iji. Kon lagée tanyoe binatang, kon lagée tanyoe, tanyoe wie-wie uneuen tameu'en. Gaki nurot nyoe taraba jih tamat nurot nyoe tasungke. Kita yang paling congok, bang. Maka meunyoe na binatang lagée nyan, adak jeuet, adak jeuet, bék timbak ilée. Nyoe malam nyoe ingat, bang, kakak ibu. Nyoe kon masalah huköm malam nyoe lôn sampaikan. Kalau ibu bapak tanyong, huköm tatimbak tupée teungoh icurée-kurée boh u kiban teungku, meunyoe lah huköm jeuet, timbak ju. Tapi nyoe nyang lôn peugah malam nyoe, kasih sayang, nurani antara sesama kita makhluk Allah. Nyoe bagi abang-abang, adik-adik lôn tuan ban bandum nyang pernah timbak-timbak tupée, bang. Na tom teuingat tanyoe watée lheueh tatimbak tupée, kadang ijih na neuk dua neuk lam mumpung teungoh ipreh mak jiwoe. Di ketika mak jih tatimbak, aneuk lam mumpung menanti kepulangan orang tuanya mencari rezeki. Beungoh dipreh hana woe, cot uroe belum tiba, sore harinya juga tidak sampai, keesokan harinya juga hana woe. Bak watée lagée nyoe, bagaimana posisi anak yang na dalam umpung yang belum sanggup berusaha? Tanyoe, teungoh tupah seumulai itimbak, maka mangat ratai. Oh, gali gamen mah tanyoe. Nyoe nyang timbak-timbak leuek. Timbak ram pineung. Nyoe abang-abang lôn, abang-abang nyang na-na beudé ka rumoh ka jeuet pinah, bang. Tatimbak leuek. Kadang leuek nyan na neuk dua neuk lam umpung. Oh, kamoe i lapang inoe teungku leuek-leuek agam dong kamoe timbak. Tateupeue leuek inong ngon leuek agam. Pakon baju keusuuem dak malam nyoe kadang. Nyoe ban dah mulai nyoe. Bék lé, bék timbak geuh nyan. Nyoe kon masalah jeuet han jeuet boh. Nyoe tu bék peuumuman teungoh beungoh. Geupeugah lé teungku beukam kon kira han jeuet. Kon masalah han jeuet. Nyoe masalah até nurani. Kasih sayang sesama kita makhluk. Kalau ngon binatang bang tanyoe hana bisa meugaséh sayang, ngon manusia hana peulumpo bang. Geuh nyan iji. Ada nyang ubit-ubit nyang Namun, na nyoe beuingat, nyoe beuingat. Kon mandum binatang geuyue meugaséh sayang tanyoe lam agama. Tanyoe udeb mau beuceureude. Geuh nyan jih, na binatang kakak ibu, Kalau lam syariat tanyoe geukheun, kalau meurumpok ngon binatang nyan, meunyoe beurani poh, poh. Meunyoe hana, geusé. Na dua boh binatang, aswadaini, dua yang hitam, ular dan kalajengking. Nyoe uleue, kala, teumasok limpeuen. Nyan bak gusuk. Bahkan dalam agama tanyoe, lam syariat tanyoe, tanyoe kalau ka sempurna takbiratul ihram dalam seumayang. Nyoe. Allah, kana kasad na ta'rad na ta'yin. Allahu Akbar. Ka sempurna niat, hareuem huköm tareuloh seumayang tanpa ada sebab yang jelas. Sebahagian daripada alasan jeuet reuloh seumayang dalam agama tanyoe, bang, jeuet reuloh apabila meurumpok ngon salah saboh awak nyoe dua. Nyan dub geuyue takot lam agama tanyoe. Tanyoe teungoh seumayang leuhô i rumoh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Diteubiet limpeuen rot sagoe bintéh, gasa. Itanyoe mata cit ka keunan, mata cit ka keunan. Ulah mak ui gasa tak iteubiet. Nyan Fatihah baca aju, ha? Maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyya-, nyoe meunyoe mantong jih inan lé kuseumayang habéh keu umu intu. Ijak ju limpeuen na, ihdinas siratal mustaqim, bék keu ipeukeue keunoe, bék keu ipeukeue keunoe. Nyan Fatihah, cit ka lagée nyan tanyoe kon awak nyoe tong lôn lagée nyan cit. Sama tanyoe. Dilimpeuen meutuwah nyan pi bak tanyoe ipeukeue. Ui, keunoe laju ipeukeue. Ihdinas siratal mustaqim, siratal. Ye tingkat seumayang, jeuet geusé bang saboh langkah. Ikarat bak tanyoe, reuloh seumayang cok parang peuék ju teuji. Lagée nyoe mau jih. Cit nyan. Bék tapeudiyeu. Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Diteubiet limpeuen, limpeuen. Tateubiet. Ai, makhluk Allah Taala inan kah? Rahmanirrahim. Ipeukeue ju tanyoe. Ah, ka tamong ju, ho nyang ka tamong, ka tamong ju. Bék bang peudiyeu tamong lai jakong bang. Cayée peue-peue nyang na ipeulaku. Ka bék peudiyeu. Tanyoe jeuet keu manusia, oh, kon lagée nyoe, maknanya jeuet keu ureuëng, oh, kon ka hana bisa keu makmum, keu imum, keu makmum beujeuet lagée nyan. Udeb mah beucarông lagée nyan. Nah, ya. Dah nyan, itu meugaséh sayang tanyoe sesama makhluk Allah Taala, kadang cit inan tanyoe meurumpok ridha dan kasih sayang Allah. Untuk peue ridha nyan? Untuk apa ridha? Apabila ridha itu ditemukan oleh seorang hamba ketika dia masih hidup di dunia, maka batinnya akan mudah menerima kebenaran. Nyoe malam nyoe kon untuk uloh gob laén, untuk menilik dan memperhatikan diri kita sendiri. Apakah ridha dan sayang Allah itu sudah tertanam di batin kita? Keu tanda tanyoe nyoe bang kana ridha ngon kasih sayang Allah, batin tanyoe nyoe bang, até tanyoe bapak kakak akan mudah menerima kebenaran. Di ketika kita melakukan satu kesalahan, ada orang lain yang menegur, walaupun yang menegur kita jauh di bawah kita, yang namun meunyoe beutôi yang dipeugah, batin kita akan mudah menerima. Itu bertanda ridha dan kasih sayang Allah sudah tertancap di batin tanyoe nyoe. Bang, dong, ban, bandum. Contoh, nyoe keu contoh. Nyoe pakai contoh mangat paih. Nyoe contoh biasa, dong biasa nyang tapeubuet di rumoh. Tanyoe kakak, ibu. Tanyoe teungoh tamupake ngon lakoe tanyoe nyan kok biasa. Ha, biasa, 3 minggu sigoe tak na ya. Keu bumbu lam rumoh tangga cit lagée nyan ji. Awak nyoe nyang gohlom meukawen hana bisa, hana, oh, awak nyoe bayang, awak nyoe kamoe, nyang buat muprang kamoe, kamoe. Awak nyoe, ayo. Ayo. Teungoh mangat tamupake ngon lakoe tanyoe. Teungoh teumeunak-teumeunak inan. Tanyoe sarang dong, lakoe sarang duek. Keuneuk lakoe tanyoe ayah kah? Tanyoe pih aden talu, ayah kah? Nek kah? Nek nyang kah? Teungoh mangat tamupake, woe aneuk tanyoe sikula SD. Assalamualaikum. Ni tanyoe walaupun teungoh mupake nyang saleuem aneuk tajaweueb cit, kon salam. Ka tamong bagah. Tanyoe talanjut ju, aneuk tamong lam kama. Bak watée nyan aneuëk gantoe bajée. Dari lam kama aneuëk dideungoe tanyoe teungoh mupake ngon ayah atau aneuëk teungoh deungoe watée nyan tanyoe teungoh mupake ngon ma. Deungon beulinangnya air mata anak kita keluar. Biasa aneuëk dipeutoe bak mak, sabab aneuëk ucée ngon mak. Meunan trok bak mak, kheun lé aneuëk tanyoe, kheun lé aneuëk tanyoe. Mak, ka jeuet mak piôh, mak. Hana peue mak karat that mupake ngon ayah. Weueh tanyoe keu ayah, mak kalon keu ayah bak dimumita keu tanyoe na lagée rupa ureuëng lom. Umpama. Beungoh ijak seupôt diwoe mak oi. Anco tapak gaki, anco tapak jaroe mak. Dak silap-silap ayah biôh ka jeuet mak saba, mak, mak saba ju mak. Seungab tanyoe inan ibu. Kakak lôn dan abang lôn, sadar kita ketika itu, maka bak watée nyoe bertanda redha dan kasih sayang Allah sudah tertanam di batin kita. Tapi kalau talawan, ka jeuet mak sayang tanyoe keu ayah, mak, mak kalon keu dimumita keu tanyoe mak, ka jeuet mak. Ika apa ka teupeue? Dari ubit kon kah cit ka jra lé peulaku dak ayah kah ka teupeue kah? Ilôn nyan cihan lôn keu ayah kah dek teudrop. Di geulanteue nyan. Kadang-kadang nyoe na iteubiet haba, nyoe lakée meu'ah bang, kakak ibu, nyoe agak kuto bi ulôn marit nyoe lakée meu'ah ho. Nyoe biasa haba nyoe bék diteubiet lé lam babah nyoe. Biasa that diteubiet di akhir daripada pernikahan tanyoe, bak ujong-ujong jeuet peutakheun. Ilôn seubeutôi cihan lôn keu ayah aneuëk lôn, ha, cihan lôn. Dipaksa lôn, roh nyan cit han. Lé paki han ya aneuëk lahé laju-laju. Han paki ya. Kon meujahanam dak buet na. Kon meunyoe han, jih ka lapan droe na. Paki han. Singoh bék lé peuteubiet lagée nyan narit amat lé tanyoe. Munafik. Ha, nya, ye. Nah, ya, nyang ka nyan. Contoh laén. Nyoe tanda redha ngon kasih sayang Allah ka na lam batin tanyoe. Tanyoe bang, nyang ka rayeuk-rayeuk. Ayo, cik-cik, bandum-bandum. Na adik-adik tanyoe atau aneuk kumon tanyoe ipeuingat tanyoe bang. Cik, bék cik karat lé meu'en cip ma cik. Nyoe umpama. Hana peue cik karat that. Nyoe hana inoe. Nyoe gampông laén lôn kheun. Gampông nyang hana lam donya ho. Singoh lôn jak ho laén lôn kheun teuma inoe. Meunyoe lôn kheun laju inoe malam nyoe hana leupah lôn woe teuk. Nyoe gampông laén nyoe. Cik, ka jeuet cik piôh meu'en cip ma cik. Judi tak pernah menjanjikan kebahagiaan untuk pemainnya. Betapa banyak orang yang terjerumus ke dalam judi namun hancur keluarganya, hancur martabatnya, hancur nama baiknya. Hana peue bang karat bang, ka jeuet bang piôh, bang cok péng untuk bang bloe bia, bang jok keu aneuk bang beumanfaat, bang jok keu peurumoh bang beumanfaat.